Ton âme, c'est cette part de toi dont tu sens que même Dieu n'a pas le pouvoir de la détruire, même s'il te jetait dans le feu. C'est ce qui resterait même quand tout le reste aurait brûlé. C'est la part de toi qu'il ne pourra jamais effacer de sa mémoire. C'est la part de toi qui est assez pure pour résister à Dieu et pour résister même à toi-même, même à ton mal, parce que cette part qui est au cœur du cœur de toi, même si tu ne la vois pas, c'est une part de lui-même, et c'est ce que tu es vraiment pour toujours. Et voilà, un texte, un tout petit mais un bien à moi, un tout petit bout de réel transmuté par la parole d'une chanson en un tout petit morceau de songe. Il suffisait donc après tout de commencer et d'aller simplement jusqu'au bout de quelque chose. Être à la source, aplanir son chemin et puis que la source donne une larme, un ruisseau, un torrent, un fleuve. Seine, Volga, Amazon, Gulf Stream, Voie lactée. Qu'importe pourvu que coule l'eau de vie et que vienne l'ivresse. Trimballer partout les plans astronomes de toute une galaxie. Comme un jardin sans porte et sans frontières, un mystérieux pays des murmures, des secrets et des métamorphoses, dont j'aurais la clé. Écrire, ce serait ma liberté. Mais pour écrire, il fallait être né un jour, cependant que, je le croyais, je ne naîtrais jamais vraiment que du chemin d'écrire. Des transmutations qui environnent imaginer et écrire. Et puis il fallait avoir buté tous les démons du placard à tristes souvenirs, dératiser la cave de mon rêve, exproprier les oiseaux de mauvais augure. Il fallait être parti seul un matin à la recherche de l'horizon. Il fallait avoir plongé nu dans l'immensité et nager jusqu'au bout des tréfonds du fin fond de l'océan pour ramener son secret de sable. Avais-je nagé assez longtemps, assez fort, assez profond, assez loin? Il fallait avoir lu 100 000 livres. Il fallait que le jus de tous les livres écrits et jamais écrits transpire à mon front pour faire le vin nouveau des nouveaux messages. Avais-je assez bu de livres? Il fallait avoir approché le grand poète et espionné le grand poète et volé le grand poète. Il fallait avoir été le mendiant, le monstre, le moine, l'acrobate, l'apprenti sorcier, le philosophe, le menteur, le pêcheur, l'innocent, le fautif, le rescapé, l'ivrogne, le muet, le bavard, le satyre, le débauché, le vertueux, le peureux, le courageux, le trompe-la-mort, le casse-cou, le casse-couille, le disciple, le cancre, le sceptique, le fanatique, le dingue, le malade, le blessé, le galérien, le don Juan, le mal foutu, le maigrichon, l'infirme, le costaud, le bagarreur, le pacifiste, le branleur, le travailleur, le filou, le gentil, le capitaine, le moussaillon, le guetteur, le cavaleur, le prétendant, l'amoureux, l'amant, l'âme sœur, l'ami, le vieux copain, le confident, le fidèle, le bon vivant, le paresseux, le cafardeux, le malheureux, le loser, l'amnésique, le somnambule, le funambule, l'insouciant, le rigolo, le cocu, le délaissé, le fataliste, le fumiste, le fumeux, le fier, le honteux, le baiseur, le fêtard, le déjanté, le marginal, le philanthrope, le protecteur, le malin, l'idiot, le con, le trouduc, le nasbrock, le relou, le paranoïaque, le maniaque, l'obsédé, l'illuminé, le repentant, le sincère, l'utopiste, l'optimiste, l'excessif, le mystique, l'hérétique, le mécréant, le scandaleux, le suborneur, le subversif, le séditieux, le voyou, le voyeur, le voyageur, le coupable, l'abhorré, le réprouvé, le damné, le supplicié, le gracié, le réconforté, le réconcilié, le reconnaissant, le renaissant, l'éclairé, le fervent, le bienheureux, l'exploité, le prolétaire, le contestataire, le militant, le je m'en foutiste, l'irréductible, le révolté, le rebelle, l'enragé, l'insurgé, le déserteur, le résistant, le conspirateur, le révolutionnaire, l'apatride, le revenant, le mort-vivant, le médium, le yogi, le terrifié, le tangentiel, le centrifuge, le poète, le fanfaron, le joueur, le fugitif, le clandestin, l'anonyme, l'inconsolable, le désespéré, le pitoyable, le pionnier, le visionnaire, l'étranger, l'exilé, le pédé, le paria, le trahi, le naufragé, le prisonnier, l'évadé, le miséreux, le fantôme, le maudit, le condamné à mort, le cadavre, l'esprit, le chevalier errant, le gars d'ici, le voisin d'à côté, moi-même, n'importe qui, quelqu'un, personne, tous. S'il y avait quelque chose de transcendant dans l'univers, on en ferait partie, on pourrait communiquer avec. Et même avec ça, je vois pas comment on peut.
Adorer un Dieu le Père tant qu'on ne peut pas croire à la vie éternelle pour toutes les créatures. Parce que sans ça, il n'y a rien qui pardonne toute la souffrance, rien. Le pardon de Dieu, c'est trouver le moyen de pardonner à Dieu qui est difficile plutôt. Le spectacle de ces gens ingénieux et industrieux a perfectionné leur moche monde abominable de marchands véreux, et tous leurs sbires empressés d'apporter consciencieusement leur pierre à la pyramide inhumaine, et les autres prêts à boire cette coupe-là jusqu'à la lie, ça faisait pas envie. Comment on traite ici un mec qui pète les plombs parce qu'il est 10 000 fois plus lucide que les autres, mais que son mental supporte plus les mensonges où on baigne tous depuis le berceau, et qu'il a quand même pas les moyens critiques ou philosophiques ou même ésotériques pour formuler exactement où ça coince et s'en libérer. Son problème à lui est en fait à la base même de tout l'édifice. C'est toute la société qui repose sur l'ignorance et le mensonge, depuis le cœur de la famille jusqu'à toute la société de classe. On ment sur l'ignorance et on ignore le mensonge. Au cœur du langage même. Une société où on remplace le mot honnêteté par le mot transparence pour jamais avoir à parler de malhonnêteté. Une société où on a besoin de boucs émissaires pour rassurer le troupeau. Une société qui a besoin de désigner des fous et des coupables pour survivre dans son mal.